Vincent Onyancha asogotwariganiria orobotira senchira yobwikirano kwento gotigana nayo nagosoa ase orobotiro ndeni kongo kumanyibuna magayo yokabeire omojumbe onyalibali masaba Ezekiel Machogu gochorokoba omowaziri wechisemi onanigo omolikito Mildred Momanyi airire libagalia elia bene asokwene kibuna otwariganirie oroboti asenchira yobwagale korwa okoiboro kwae ase ebungelia nyalibali masaba naboigo chingaki asoete ase siasa wikabono iga abeire omowaziri wechisemi orobotira senchira yobwikirano nigo aiboletwe imeanyalibali masaba county ya Kisii buna mwanonde bwansi Ezekiel Machogu ombaki nigo bono abeire omowaziri omochore wechisemi asense ya Kenya magega yokoraliwa no morai wense Dr. William Ruto aboigoro Omoske Machogu obeire negesio gyokorwa obokoreri ase chiserikali chonsi inyechi etire na waigone serikali ya Dr. Ruto. Nigo abete omobunge onyalibali masaba ase ntunde yemo ase amobwete Elijah Moidi wetera ekiama kia National Agenda Party of Kenya abwo omwaka bwechiribu ibere na 15 na ibere ase aenegetie amagendero atalimake ase boigo aboria ekerogo kyobo gavana ase county ya Kisii wetera ekiama kia UDA ase kolende abugwa no mugavana Simba Arati wetera ekiama kia ODM. Minister for Education Ezekiel Machogu, Minister for Energy and Petroleum Davis Chirchir, Minister for Youth Affairs, Sports and Arts, Honorable Ababu Namwamba, Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui. Omorai bwense nigo araletie amalieta ya bawaziri aboigoro magega ya egotianigwa amatuko 14 aetire eliokorwa obokoreri gochiase abakenya ase orogongorwa Nyanza korwa Gusii county ya Kisii nigo yaetwe ekerokyo bawaziri asense moyechisemi omoske Ezekiel Machogu ombaki buna omowaziri omochore kijatigalete na malieta yogo ikigwa ase ebungerene elio achikolingolingwa na babunge magaya egotianigwa on the Kenya Kwanza plan. I wish them well. They will now proceed to Parliament for the exercise in Parliament so that Parliament can approve and give me the opportunity to finally conclude the appointment and get each and every member of this team to work.